নমস্কাৰ সকলোকে স্বাগতম জনাইছো ষ্টুডেন্ট গাইড ইউটিউব চেনেললৈ। আজি আমি চেপ্টাৰ নম্বৰ 5 টো আৰম্ভ কৰিম, মলিকুলাৰ বেচিছ অফ ইনহেৰিটেন্স। জেনেটিকৰ দ্বিতীয় চেপ্টাৰ, যেটো আমাৰ যথেষ্ট ইম্পৰ্টেন্ট চেপ্টাৰ। আমি জেনেটিকৰ প্ৰথম চেপ্টাৰটো চালো, বস্তুখিনি কোনবিলাক টপিকৰ পৰা বেছি প্ৰশ্ন আহে বা কেনেকুৱা ধৰণৰ প্ৰশ্ন আহে। আমি এটা ক্লাছত প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰৰ কোৱেশ্চনছ বিলাকো চালো, তো আমি গম পালো যে কেনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনছ পৰীক্ষাবিলাকত অহা সাধাৰণতে দেখা পোৱা যায়। কিছুমান কুৱেশ্যন বাৰে বাৰে ৰিপিটেশ্যন হৈ থাকে, আৰু মই আশা কৰিছো তোমালোকে যদি এক্সাম অৰিয়েণ্টেড পঢ়া বা কুৱেশ্যন বেচিছ, কুৱেশ্যন বিচাৰি বিচাৰি কুৱেশ্যন অৰিয়েণ্টেড পঢ়া, তেতিয়া তোমালোকৰ বেছি ভাল ৰিজাল্ট পাবা তোমালোকে, ঠিক আছে। আৰু যে কি নহওক, আজি আমি চেপ্টাৰ 5 আৰম্ভ কৰিব ওলাইছো, মলিকুলাৰ বেচিছ অফ ইনহেৰিটেন্স। আৰু আমি ইন্ট্ৰডাকশ্যন বিলাকত লাগি নাথাকো, ইমান ইম্পৰ্টেণ্ট টপিকছ বিলাক আমি চাই যাম। তাৰপৰা প্ৰথম আমি চাম এতিয়া DNA, দ্য DNA টপিক 5.1, ঠিক আছে। DNA is a long polymer of deoxyribonucleotides. ঠিক আছে? The length of DNA is usually defined as number of nucleotides or pair of nucleotides referred to as base pairs present in it. This also is the characteristics of an organism. For example, a bacteriophage known as, তোমালোকৰ এইবিলাকে 1 marks question আহিব. A bacteriophage known as 5 into 174 has 5386 nucleotides. ঠিক আছে, এটা কথা ইয়াত মন কৰিবা, ইয়াতে বাকীবিলাক বস্তু বেক্টেৰিঅফেজ বা আমাৰ যিবিলাক আমি এক্সাম্পল দিয়া আছে, সেইবিলাকৰ এক্সাম্পল বিলাক বেছ পেয়াৰত দিয়া আছে, কিন্তু অনলি বেক্টেৰিঅফেজ ইজ ইন nucleotides. ঠিক আছে, বেক্টেৰিঅফেজ lambda has 48502 base pairs BP. E. coli has 4.6 into 10 power 6 base pairs, and haploid content of human DNA. Haploid content of human DNA is 3.3 into 10.9 base pairs. ঠিক আছে, তো মই আশা কৰিছো এইখিনি বস্তু সকলোৱে বুজি পাইছে আৰু ভালকে মনত ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰিবা, ঠিক আছে। এইখিনি মনত ৰখাৰ বস্তু। তাৰপিছত আমি চাম স্ট্ৰাকচাৰ অফ পলিনিউক্লিঅটাইড চেইন, ঠিক আছে। তো এই পলিনিউক্লিঅটাইড চেইন তোমালোকে দেখা পাবা, ইয়াতে তোমাৰ 5 ডেজ এণ্ডত ফসফেট গ্ৰুপ লাগি থাকিব আৰু 3 ডেজ এণ্ডত হাইড্ৰক্সিল গ্ৰুপ লাগি থাকিব। 5 ডেজ এণ্ডত ফসফেট গ্ৰুপ মই লিখি দিছো, আমি এইখিনি বস্তুত বেছিকে লাগি নাথাকো, ইম্পৰ্টেণ্ট টপিকবিলাকত আমি বেছি ফ'কাছ কৰিম। আৰু 3 ডেজ এণ্ডত আমাৰ থাকিব হাইড্ৰক্সিল গ্ৰুপ। এই বস্তুটো তোমালোকে সকলোৱে মনত ৰাখিবা। এই পলিনিউক্লিঅটাইড চেইনত কি হ'ব, 5 ডেজ এণ্ডত ফসফেট গ্ৰুপ থাকিব আৰু 3 ডেজ এণ্ডত হাইড্ৰক্সিল গ্ৰুপ থাকিব, ঠিক আছে। তাৰপিছত এই পেৰাগ্ৰাফটোত চাবা, DNA as an acidic substance present in nucleus was first identified by Friedrich Schleicher in 1869. He named it as nuclein. তেতিয়াহ'লে নিউক্লেইন যদি তোমালোকক সোধে যে নিউক্লেইন কোনে আৱিষ্কাৰ কৰিছিল, তেতিয়া তোমালোকে ক'ব পাৰিব লাগিব যে ফ্ৰাইড্ৰিচ মেইচাৰ ইন 1869, ঠিক আছে। আৰু তেওঁ কি নাম দিছিলে, DNA নাম দিছিলে নিউক্লেইন বুলি। However, due to technical limitation in isolating such a long polymer intact, the elucidation of structure of DNA remained elusive for a very long period of time. It was only in 1953 that James Watson and Francis Crick, based on X-ray diffraction, very important, 1953 আমি প্ৰথম পালো 1869। এই চেপ্টাৰটোৰ যিবিলাক আমি চনৰ মানে আমি চন পাম বা 18 যেনেকে 1869ত আমি কি পালো, নিউক্লেইন, আৰু আমি 1953ত পালো আমি কি, জেমছ ওৱাটছন এণ্ড ফ্ৰান্সিছ ক্ৰিক। মই শ্বৰ্টলি লিখিছো ওৱাটছন এণ্ড ক্ৰিক। ওৱাটছন এণ্ড ক্ৰিক, যেটো নেকি নাম হৈ গ'ল এই 1953 জেমছ ওৱাটছন এণ্ড ফ্ৰান্সিছ ক্ৰিক, বেছড অন এক্স-ৰে ডিফ্ৰেকশ্যন ডাটা। X-ray diffraction data proposed by Maurice Wilkins and Rosalind Franklin proposed a very simple but famous double helix model. তেতিয়াহ'লে ডাবল হেলিক্স মডেলটো যদি তোমালোকক সোধে যে হু ফাউণ্ড ডাবল হেলিক্স মডেল, তেতিয়াহ'লে ক'ব লাগিব ওৱাটছন এণ্ড ক্ৰিক, ঠিক আছে, জেমছ ওৱাটছন এণ্ড ফ্ৰান্সিছ ক্ৰিক, ঠিক আছে। তাৰপিছত এইখিনিত এটা পইণ্ট চাবলগীয়া আছে, চাবা, ওৱান অফ দ্য হলমাৰ্কছ, এই পইণ্টবিলাক বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট, hallmarks of their proposition was base pairing between the two strands of polynucleotide chains. However, this proposition was also based on the observation of Erwin Sargaf that
for a double-stranded DNA, ratio between adenine and thymine and guanine and cytosine are constant and equals to 1. Saba Erwin Chargaff. Erwin Chargaff. ঠিক আছে? কি বুলি কৈছে? Ratio between adenine and thymine is equal to 1. Guanine and cytosine are constant. Guanine and cytosine. মানে চোৱা এডিনিন আৰু থাইমিনৰ ৰেচিঅ'টো ইকুইভেলেণ্ট টু গুৱানাইন এণ্ড চাইটোচিন আৰু ইকুইভেলেণ্ট টু 1 কনষ্টেণ্ট ঠিক আছে আৰু এই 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 বস্তুটো কোনে দিছিলে এৰউইন চাৰ্গফে দিছিলে এইটো যথেষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট বস্তু তোমালোকক 1 মাৰ্কছ কুৱেশ্যন সোধে বা তোমালোকক কেতিয়াবা সুধি দিব পাৰে যে ৰেচিঅ' বিটুইন এডিনিন এণ্ড থাইমিন ইজ ইকুৱেলছ টু 1 ইজ গিভেন বাই হুইচ চাইণ্টিষ্ট তোমালোকে ক'ব লাগিব যে বা হুইচ বটানিষ্ট বা হুইচ বায়'লজিষ্ট এটা তোমালোকে কি ক'ব লাগিব যে এৰউইন চাৰ্গফ ঠিক আছে তাৰপিছত চাবা The salient features of double helix structure of DNA are as follows. এইখিনি আমি চাই লওঁ কেতিয়াবা salient features সমূহ আমাক সোধা দেখা পোৱা যায়। It is made of two polynucleotide chains where the backbone is constituted by sugar phosphate and the bases projects inside. The two first point এইকেইটাখিনি প্ৰশ্ন আহে 3 marks নহলে 5 marks question আহে ঠিক আছে 3 marks নহলে 5 marks question আহে কিন্তু The salient features of double helix structure of DNA are as follows. It is made of two polynucleotide chains. দুটা polynucleotide chain দ্বাৰা বনা থাকে. Where the backbone is constituted by sugar phosphate and the base projects inside. The two chains have anti-parallel polarity. Anti-parallel polarity, it means if the one chain has polarity 5 days to 3 days, other has 3 days to 5 days. So anti-parallel polarity মানে কি হল? Opposite কি হব 3 days to 3 days to 5 days 3 days to 5 days that means 5 days to 3 days যেতিয়া হয় এই পোলাৰিটিটো উল্টা হৈ যায় 5 days to 3 days again anti parallel 3 days to 5 days ঠিক আছে তো সেইটোকে anti parallel কথা আমাক কৈছে second point third point চাবা the bases in two strands are paired through hydrogen bondৰ দ্বাৰা pair হৈ থাকে forming base pairs adenine forms two hydrogen bonds with thymine মানে adenine forms two hydrogen bonds with thymine. দেখিছানে? From opposite strand and vice versa. Similarly, guanine is bonded with cytosine with 3 bonds. Guanine 3 bonds. Adenine 2 bonds with আমাৰ কি বুলি ক'লে thymine and cytosine is 3 bonded with guanine. ঠিক আছে এই বস্তুটো মনত ৰাখিবা দেই আৰু এই গোটেই বস্তুবিলাক এৰউইন চাৰ্গাফৰ ৰেচিঅ'টোৰ লগত মিল আছে ঠিক আছে তাৰপিছত চাবা as a result always a purine opposite to pyrimidine always as a result purine comes opposite to pyrimidine this generates approximately uniform distance between the two strands of the helix third point very important fourth point about the two chains are coiled in a right-handed fashion the pitch of the helix is 3.4 nanometer pitch হৈ গল তোমাৰ কিমান 3.4 nanometer a nanometer is 1 billionth of a meter that is 10 power minus 9 meter and there are roughly 10 base pairs in it so fourth point ami salient features of the DNA double helix structure ami saisu next haba double stranded polynucleotide chain দেখিছানে 5 days endot phosphate group আছে 3 days endot hydroxyl group আছে ঠিক আছে আমাৰ adenine is double bonded with thymine ঠিক আছে guanine is triple bonded with cytosine গোটেই বস্তুখিনি এই ডায়াগ্ৰামটোতে দিয়া আছে সোমাই আছে মই আকৌ এবাৰ কৈছো 5 days endot phosphorus আছে phosphate group আছে 3 days endot hydroxyl group আছে adenine thymineৰ লগত double bonded হৈ আছে guanine triple bonded হৈ আছে cytosineৰ লগত cytosine আৰু guanine বা আমাৰ A আৰু T মাজত আমাৰ হাইড্ৰোজেন বন্ডিং ও দেখালে এডিনিন আৰু আমাৰ থাইমিন সাইটোসিন আৰু গুয়ানিনৰ মাজত ডাবল বন্ড আৰু ট্ৰিপল বন্ড যে আছে সেইটো হাইড্ৰোজেন বন্ডেৰে যে গঠিত সেইটো আমি এই ডায়াগ্ৰামটোতে সমস্তখিনি বস্তু পালো তো এই ডায়াগ্ৰামটো তোমালোকে বহুত ভালকে মনত ৰাখিবা এইটোৰ পৰা তোমালোকে 5 মাৰ্কস বা 3 মাৰ্কসৰ এটা প্ৰশ্ন বনাই লিখিব পাৰিবা ঠিক আছে তাৰ পিছত চাবা DNA ডাবল হেলিক্স তো DNA ডাবল হেলিক্স কেনেকুৱা ধৰণৰ সুগাৰ ফসফেট বেকবোন আৰু বেস পেয়াৰ্স বিলাক এনেকে থাকে ঠিক আছে
তো এডিনিন এণ্ড থাইমিন, গুৱানিন এণ্ড চাইট'চিন, এইবিলাক বস্তু মনত ৰাখিবা, ঠিক আছে? আৰু যেইখিনি নহওক, এতিয়া আমাৰ আহি গ'ল চেন্ট্ৰেল ডগমা, 2 মাৰ্কছ কুৱেশ্যন আহিবই আহিব। 2 মাৰ্কছত যদি চিম্পলি এই ডায়েগ্ৰামখিনি ইমানখিনিও যদি ড্ৰ কৰিব পাৰা, ফুল মাৰ্কছ পাই যাবা। ইমানখিনিও যদি ড্ৰ কৰিব পাৰা, ঠিক আছে? কি কৈছে চাবা। The proposition of a double helix structure for DNA is its simplicity in explaining the genetic implication became evolutionary. Very soon, Francis Crick proposed the central dogma. Francis Crick central dogma. Francis Crick central dogma. ঠিক আছে? In molecular biology, which states that the genetic information flows from DNA to RNA then protein. Saba, genetic information flows from DNA to RNA then protein. তো এইটোকে আমাৰ কি বুলি কোৱা হয়, চেন্ট্ৰেল ডগমা বুলি কোৱা হয়, ঠিক আছে? তো ইয়াতে চোৱা, প্ৰথমত কি হৈছে, ডিএনএৰ পৰা নিজেই ডিএনএ বনাটোক কৈছে ৰেপ্লিকেশ্যন বুলি। ডিএনএৰ পৰা ডিএনএ যিটো প্ৰচেছ, সেইটো হৈ গ'ল আমাৰ ৰেপ্লিকেশ্যন। ডিএনএৰ পৰা এমআৰএনএ যিটো হৈছে, সেইটো হৈ গ'ল আমাৰ ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন। আৰু এমআৰএনএৰ পৰা যিটো প্ৰটিন ফৰ্মেশ্যন হৈছে, সেইটো ক'ব আমাৰ ট্ৰান্সলেশ্যন। মই আকৌ এবাৰ কৈছো, মই ইয়াতে এবাৰ আকৌ লিখিয়েই দেখাব চেষ্টা কৰিছো, ডিএনএ ডিএনএ নিজৰ নিজৰ হৈ গ'লে কি হ'ব, ৰেপ্লিকেশ্যন, ঠিক আছে? ডিএনএৰ পৰা যদি তুমি এমআৰএনএ হৈছে, এমআৰএনএ, তেতিয়া ইয়াক ক'ব ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন, ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন, ঠিক আছে? ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন। তাৰপিছত নেক্সট আহি গ'ল আমাৰ এমআৰএনএৰ পৰা যদি প্ৰটিন হয়, এমআৰএনএৰ পৰা যদি প্ৰটিন ফৰ্মেশ্যন হয়, সেইটোক আমাৰ ক'ব ট্ৰান্সলেশ্যন, ট্ৰান্সলেশ্যন। যে ডিএনএৰ পৰা যদি ডিএনএ আমাৰ ইয়াতে যিটো দেখাইছে ৰেপ্লিকেশ্যন, আৰু ডিএনএৰ পৰা এমআৰএনএ হ'লে আমাৰ ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন, আৰু এমআৰএনএৰ পৰা যদি প্ৰটিনলৈকে আমি যাওঁ, তেতিয়া আমাৰ সেইটো কি বুলি কোৱা হ'ব, ট্ৰান্সলেশ্যন বুলি কোৱা হ'ব, ঠিক আছে? আৰু অভাৰঅল এই প্ৰচেছটোক আমি কি বুলি ক'ম, চেন্ট্ৰেল ডগমা বুলি ক'ম, ঠিক আছে? চেন্ট্ৰেল ডগমা বুলি আমি ক'ম, চেন্ট্ৰেল ডগমা, ঠিক আছে? তো সেইখিনি আমি বস্তু সকলোৱে বুজি পালো। তাৰপিছত আমি এতিয়া চাম পেকেজিং অফ ডিএনএ হেলিক্স। পেকেজিং অফ ডিএনএ হেলিক্সৰ এই ডায়েগ্ৰামটো তোমালোকে চালেই গম পাবা। ডিএনএটো কেনেকৈ ৰেপ হৈ আছে, H1 হিষ্টন আৰু হিষ্টন অক্টামাৰ, কোৰ হিষ্টন মলেকিউলছ, নিউক্লিঅজম। তো এই কুৱেশ্যনটো আমাৰ আমি বৰ্ড দিওঁতে 3 মাৰ্কছৰ আহিছিলে, এক্সপ্লেইন কৰিবলৈ আহিছিলে আৰু ডায়েগ্ৰামটো লিখিব আহিছিলে। তো তোমালোকে ভালকৈ মনোযোগ দিবা এই বস্তুটোত, মানে কুৱেশ্যন আহিব পাৰে, ঠিক আছে? তাৰপিছত চাবা, এইখিনি পৰ্চন অকণমান ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, তোমালোকে চাব পাৰা, চাবা। ইন ইউক্যাৰিঅটছ দিছ organization is much more complex. There is a set of positively charged basic protein called histones. তেতিয়াহ'লে histones কি হয় আমি গম পালো যে positively charged basic proteins হয়। Histones বিলাক positively charged basic proteins হয়। A protein acquires charge depending upon the abundance of amino acid residue with charged side chains. Histones are rich in বেচিক এমাইনো এচিড ৰেজিডিউ লাইজিন এণ্ড আৰ্জিনিন, দেখিছেনে? তো হিষ্টনছ, প্ৰথম কথা আমি গম পালো যে পজিটিভলি চাৰ্জ বেচিক প্ৰটিনছ আৰ নন এজ দ্য হিষ্টনছ, বা হিষ্টনছ কি বুলি সুধিলে তুমি ক'ব লাগিব যে পজিটিভলি চাৰ্জ বেচিক প্ৰটিনছ। আৰু মেইনলি আমাৰ কিহৰ কথা কৈছে, হিষ্টনছ আৰ ৰিচ ইন বেচিক এমাইনো এচিড ৰেজিডিউজ লাইজিন এণ্ড আৰ্জিনিন, লাইজিন এণ্ড আৰ্জিনিন, both the amino acid residue carry positive charges in their side chains. Histones are organized to form a unit of 8 molecules called histone octamer. Histones are organized to form a unit of 8 molecules. 8টা ইউনিটৰ এটা মলিকিউল যেটোক আমাৰ হিষ্টন অক্টামাৰ, তোমালোকে নামটোতে হয়তো গম পাইছা, অক্টামাৰ বুলি লিখাই আছে, ঠিক আছে? তাৰপিছত the negatively charged DNA is wrapped around the positively charged histone octamer to form a structure called nucleosome. A typical nucleosome contains 200 base pairs of DNA helix. Nucleosomes constitute the repeating unit of a structure in nucleus called chromatin. Chromatin, ঠিক আছে? Chromatin. Thread-like stain-colored bodies seen in nucleus.
The nucleosome in chromatin are seen as beads on string structure when viewed under electron microscope EM. ঠিক আছে? তো ওভাৰঅল এটাই কথা, তো তোমালোকে হিষ্টনছৰ বিষয়ে কুৱেশ্যন সুধিব পাৰে যে হিষ্টনছ পজিটিভলি চাৰ্জ নে নেগেটিভলি চাৰ্জ হয়, এচিডিক হয় নে বেছিক হয়, ঠিক আছে? আৰু বেছিক মানে কি বুলি কৈছে, এমাইনো এচিডছ যিবিলাক নেকি বেছিকে পোৱা যায়, বেছিক এমাইনো এচিডছ লাইজিন এণ্ড আৰ্জিনিন, সেই দুটা বস্তু তোমালোকে মনত ৰাখিবা, ঠিক আছে? তো হিষ্টন অকনামৰ এটা ভাল টপিক হয়। তাৰপিছত চাবা নন হিষ্টন ক্ৰমোজোমেল প্ৰটিনছ NHC in a typical nucleus some region of chromatin are loosely packed and stains light. Loosely packed, দেখিছানে? Loosely packed, loosely packed and stains light and are referred to as euchromatin. তো তোমালোকক 1 marks questions মই অলৰেডি প্ৰিভিয়াছ ইয়াৰ যেতিয়া কৰাম তেতিয়া তোমালোকে এই প্ৰশ্নটো দেখিবা কিয় কাৰণে দেখিবা 1 marks question সোধে what do you mean by euchromatin and what do you mean by heterochromatin, ঠিক আছে? Non-histone chromosomal proteins in a typical nucleus, some region of chromatin are loosely packed and stains light are referred to as euchromatin. The chromatin that is more densely packed and stains dark are called as heterochromatin. Euchromatin is said to be transcriptionally active. দেখিছানে? তেতিয়াহ'লে তোমালোকক যদি সোধে ইউক্ৰোমেটিন নে হেটেৰোক্ৰোমেটিন আমাৰ এক্টিভ হয় বুলি যদি সোধে তোমালোকে ক'ব লাগিব যে ইউক্ৰোমেটিন is said to be transcriptionally active whereas heterochromatin is inactive. ঠিক আছে? তো মই আশা কৰিছো এইখিনি তোমালোকে সকলোৱে বুজি পাইছা। তাৰপিছত চাবা the charge for genetic material. The charge for genetic material আমাৰ ইয়াতে এইটো এটা ভাল টপিক হৈ গ'ল তোমাৰ গ্ৰিফিথ এক্সপেৰিমেন্ট বুলি যাক কোৱা হয়, ট্ৰান্সফৰ্মিং প্ৰিন্সিপাল যাক আমাৰ কোৱা হয় গ্ৰিফিথ এক্সপেৰিমেন্ট। Griffith experiment. In 1928, Friedrich Griffith, in a series of experiments with Streptococcus pneumoniae, bacterium responsible for pneumonia. Pneumonia বেমাৰটোৰ কাৰণে যিটো মানে ব্যাকটেৰিয়া ৰেসপন্সিবল হয় বা যিটো ব্যাকটেৰিয়াৰ পৰা আমাৰ নিউমোনিয়া বেমাৰটো হয় সেই বেমাৰ মানে ব্যাকটেৰিয়াটোৰ নাম হ'ল Streptococcus pneumoniae, ঠিক আছে? Witnessed a miraculous transformation in the bacteria during the course of this experiment. A living organism bacteria had changed in physical form. When Streptococcus pneumoniae bacteria are grown on a culture plate, some produce smooth, shiny colonies, while others produce rough colonies. This is because the S strain bacteria have a mucus polysaccharide coat, while R strain does not. Mice infected with the S strain virulent die from pneumonia infection, but mice infected with the R strain do not develop pneumonia. S strain inject into mice, mice die. এই চাৰ্ট ৱাইজ তোমালোকে বনাই ল'বা, সেইখিনি মই ইমানখিনি কৈ নাথাকো, আমি ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক যিহেতু চাই আছো, ঠিক আছে? এইখিনি বস্তু চাবা যে বায়োকেমিকেল characteristics of transforming principle. Prior to work of Oswald Aveli, Cullen, MacLeod, and MacLean McCarthy, 1933 to 44, the genetic material was thought to be a protein. সাধাৰণতে প্ৰথমে কি ভবা গৈছিলে যে genetic materialটো এটা protein হয়. They work to determine the biochemical nature of transforming principle in Griffith's experiment. ঠিক আছে? They purified biochemicals, proteins, DNA, RNA, etc. from the heat kill S cell to see which ones could transform live R cells into S cells. They discovered that DNA alone from S bacteria caused R bacteria to become transformed. They also discovered that protein digesting enzyme, protein digesting enzyme is known as the protease, and RNA digesting enzyme, RNase, 1 marks questions, did not affect transformation. So that the transforming substances was not a protein or RNA. কি বুলি কৈছে? So the transforming substances was not a protein or RNA. যেটো ট্ৰান্সফৰ্ম হৈ থাকে হেতু কোনো protein নহয় বা কোনো RNA নহয় বুলি কৈছে। The digestion with DNAs did inhibit transformation, suggesting that DNA caused the transformation. Hence, DNA is the genetic material or hereditary material. But not all biologists were convinced. মানে সকলো biologists তেতিয়ালৈকে convinced হোৱা নাছিল যে DNA to genetic material হয় বুলি। তাৰ পিছত কি experiments আহিছে আমি সেইখিনি এতিয়া চাম, ঠিক আছে? So what the genetic material DNA, the genetic material DNA, এটা চাবা এইটো হৈ গ'ল the Ahsec experiment. The Ahsec experiment, very important. Ahsec
Ahsec's experiment. Ahsec's experiment. ঠিক আছে? ইয়াত আমাক কি কৈছে আমি simple theoretically পঢ়ি যাম চাবা. The unequivocal proof that DNA is the genetic material came from the experiments of Alfred Hershey and Maratha Chase. They worked with viruses that infect bacteria called bacteriophages. তেহেঁতি কিহৰ ওপৰত কাম কৰিছিলে? কিছুমান ভাইৰাছৰ ওপৰত কাম কৰিছিলে যিখিনি ভাইৰাছে বেক্টেৰিয়াক ইনফেক্ট কৰে। যিখিনি ভাইৰাছে বেক্টেৰিয়াক ইনফেক্ট কৰে আৰু সেই ভাইৰাছখিনি কি বুলি কোৱা যায়? বেক্টেৰিঅফেজেছ বুলি কোৱা যায়। তেতিয়াহ'লে কি হ'ব আমাৰ? বেক্টেৰিঅফেজেছ বুলি যদি কয় তাত নামটোত বেক্টেৰিয়া শব্দটো আছে কিন্তু হয় ভাইৰাছ। ঠিক আছে? বেক্টেৰিঅফেজ ইজ এ ভাইৰাছ বুলি আমি ক'ব লাগিব। তাৰপিছত চাবা, the bacteriophage attaches to the bacteria and its genetic material, then enters the bacterial cell. The bacterial cell treats the viral genetic material as if it was its own and subsequently manufactures more virus particles. Hershey and Chase worked to discover whether it was protein or DNA from the viruses that entered the bacteria. They grew some viruses on a medium that contained radioactive phosphorus. Radioactive phosphorus. They grew some viruses on a medium that contained radioactive phosphorus and some others on medium that contained radioactive sulfur or radioactive phosphorusৰ লগত কাম কৰিলে radioactive sulfur. Viruses grown in the presence of radioactive phosphorus contains radioactive DNA but not radioactive protein because DNA contains phosphorus but protein does not. তেতিয়াহ'লে DNA কি থাকে? DNA phosphorus থাকে, protein নাথাকে. Similarly, viruses grows on radioactive sulfur contained radioactive protein. মানে কি বুলি কৈছে? But not radioactive DNA because DNA does not contain sulfur. তো DNA কি থাকে? Phosphorus থাকে. মনত ৰাখিবা DP. হোৱাটছএপৰ ডিপি, ইনষ্টাগ্ৰামৰ ডিপি, ফেচবুকৰ ডিপি, ডিপি, DNA ফসফৰাছ। ঠিক আছে? আৰু আমাৰ ইটো কি আছিলে? প্ৰটিন। DNA আমাৰ protein কি হ'ব? ফসফরাস। ঠিক আছে? সালফার, প্রোটিন সালফার, সরি প্রোটিন সালফার হ'ব আমাৰ। আৰু আমাৰ মনত ৰাখিবা, মুঠতে এটা কথাই মনত ৰাখিবা, DNA, DP। DP মানে হৈছে তোমাৰ কি? DNA ফসফরাস কন্টেন্ট, ৰেডিঅ'এক্টিভ ফসফরাস। ঠিক আছে? তাৰপিছত চাবা, radioactive phases were allowed to attach to E. coli bacteria. Then, as the infection proceeded, the viral coats were removed from the bacteria by agitating them in a blender. The virus particles were separated from the bacteria by spinning them in a centrifuge. Bacteria which was infected with viruses that had radioactive DNA were radioactive, indicating that DNA was the material that passes from the virus to the bacteria. Bacteria that were infected with viruses that had radioactive proteins were not radioactive. This indicates that proteins did not enter the bacteria from the virus. DNA is therefore the genetic material is passed from virus to bacteria. মানে অবশেষত আমাৰ কি কোৱা হ'ল যে DNA টো জেনেটিক মেটেৰিয়েল হয়, ভাইৰাছৰ পৰা বেক্টেৰিয়ালে ট্ৰান্সফৰ্ম হৈ আহিছে। এই ডায়াগ্ৰামটো 5 মাৰ্কছৰ 3 মাৰ্কছ কুৱেশ্যন আহিবই আহিব। 5 মাৰ্কছ নহ'লে 3 মাৰ্কছ কুৱেশ্যন এই ডায়াগ্ৰামটো আহিবই আহিব, 100% চিয়ৰ আহিব। এতিয়া কি কৈছে চোৱা, bacteriophage radioactive sulfur S35 label protein capsule, radioactive phosphorus label DNA. প্ৰথম স্টেপটো হৈ গ'ল আমাৰ ইনফেকশ্যন, ব্লেন্ডিং, দেন চেন্ট্ৰিফিউগেশ্যন। এই তিনিটা স্টেপ লিখিব লাগিব। ইনফেকশ্যন, ব্লেন্ডিং, IBC। ইনফেকশ্যন, ব্লেন্ডিং, চেন্ট্রিফিউগেশন। ইনফেকশন, ব্লেন্ডিং এণ্ড চেন্ট্রিফিউগেশন ইজ এ 3 steps। তোমাৰ এই তিনিটা স্টেপছ তোমালোকে মনত ৰাখিবই লাগিব, ভালকে মনত ৰাখিব লাগিব। ঠিক আছে? তো ইয়াতে কি হৈছে? নো ৰেডিঅ'এক্টিভ ডিটেক্টেড ইন চেলছ, নো ৰেডিঅ'এক্টিভ সালফাৰ ডিটেক্টেড ইন চেলছ, ৰেডিঅ'এক্টিভ ফসফৰাছ ডিটেক্টেড ইন চেলছ। চোৱা, অৱশেষত আমাৰ যিটো চেলৰ ওপৰত ভিতৰত আমাৰ মানে পাইছে ফসফরাস পাইছে, কিন্তু তাতে আমাৰ সালফাৰ পোৱা নাই। যদি সালফাৰ পোৱা নাই তো তেতিয়াহ'লে কি হ'ব? সালফাৰ কাম নহ'ব। যেটো ফসফরাস চেলৰ ভিতৰত পাইছে, তেতিয়াহ'লে কি ট্ৰান্সফৰ্ম হৈছে? ভাইৰাছৰ পৰা বেক্টেৰিয়ালে কি ট্ৰান্সফৰ্ম হৈছে? ভাইৰাছৰ পৰা বেক্টেৰিয়ালে কি ইনহেৰিটেড হৈ আহিছে বা ট্ৰান্সফৰ্ম হৈছে বুলি ক'লে বেয়া নহয়। তো ট্ৰান্সফৰ্ম হৈছে
তো কি হৈছে তেতিয়াহ'লে তোমাৰ ফসফৰাছটো, তেতিয়াহ'লে কি হ'ব DNA is the genetic material, ঠিক আছে। ৰেডিঅ'এক্টিভ সালফাৰ ডিটেক্টেড ইন সুপাৰনেটেন্ট, সুপাৰনেটেন্টতহে সালফাৰটো ডিটেক্ট হৈছে আৰু নো ৰেডিঅ'এক্টিভ ডিটেক্টেড ইন সুপাৰনেটেন্ট, কিন্তু ইন কেছ অফ ফসফৰাছ ইয়াতে সুপাৰনেটেন্টত ৰেডিঅ'এক্টিভিটি ডিটেক্ট হোৱা নাই, ঠিক আছে। সেইটো কাৰণে আমাৰ লাষ্ট লাইনটো কৈছে যে DNA is therefore a genetic material that is passes from virus to bacteria. Next topic, properties of genetic material DNA versus RNA. এইখিনি প্ৰপাৰ্টিজ তোমালোকে নিজৰ ফালৰ পৰা পঢ়ি ল'ব পাৰিবা। এইখিনিত 5 মাৰ্কছ কুৱেশ্যন মানে 3 মাৰ্কছ কুৱেশ্যন আহে, বখলাই লিখিব, মেইনলি 3 মাৰ্কছ কুৱেশ্যন আহে দেই। A molecule that can act as genetic material must fulfill the following criteria. Very important. বাকিবিলাক ফ'কাছ নকৰিলেও এই পেজটোৰ এই বস্তুখিনিত ফ'কাছ কৰিবা। A molecule that act as an genetic material must fulfill the following criteria. It should be able to generate its replica. It should be able to generate its replication. It should be stable chemically and structurally. Chemically and structurally stable hobo lagibo, replication hobo lagibo. It should provide the scope for slow changes, that is mutation hobo lagibo, that are required for evolution. Evolutionৰ কাৰণে মিউটেশনৰ দৰকাৰ, মিউটেশন নহলে ইভলিউশন সম্ভৱ নহয়, তো সেইটো কাৰণে তো মিউটেশন হবলৈ মানে মিউটেশন হ'ব লাগিব, তেতিয়াহে সেইটো ফুলফিল হ'ব যে জেনেটিক মেটেৰিয়েল বুলি কোৱাৰ কাৰণে। It should be able to express itself in the form of Mendelian characters, আৰু ই নিজকে মেণ্ডেলিয়ান কেৰেক্টাৰ হিচাপে প্ৰকাশ কৰিব পাৰিব লাগিব। তো এইখিনি 3 মাৰ্কছ তোমালোকৰ আহি যাব, নহলে 2 মাৰ্কছ আহি যাব, ঠিক আছে। যে এ মলিকিউল, what are the criteria, what are the criteria must fulfill for a molecule that can act as genetic material বুলি কুৱেশ্যন তোমালোকক সুধিব পাৰে, ঠিক আছে। RNA world, RNA world, এতিয়া আমি আহিলো RNA world। ইয়াত এটা কথা চাবা তোমালোকে, RNA was the first genetic material, DNA was the first genetic material বুলি ক'লে ভুল হ'ব, DNA নাছিলে, RNA was the first genetic material. There is now enough evidence to suggest that essential life processes such as metabolism, translation, splicing evolved around RNA. RNA used to act as a genetic material as well as catalyst. There are some important biochemical reactions in living systems that are catalyzed by RNA catalysts and are not by protein enzymes. But RNA being a catalyst was reactive and hence unstable. Therefore, DNA has evolved from RNA with chemical modifications that make it more stable. দেখিছানে তো কিহৰ কাৰণে stable হয় DNA টো? DNA being double stranded and having complementary strands further resist changes by evolving process of repair. তো ইয়াৰ পৰা তোমালোকৰ কুৱেশ্যন বনাই 3 মাৰ্কছ বা 2 মাৰ্কছৰ সুধিব পাৰে কিন্তু, ঠিক আছে। নেক্সট আহি গ'ল আমাৰ ৰেপ্লিকেশ্যন। ৰেপ্লিকেশ্যন টপিকটো আমি চাব লাগিব যে ৰেপ্লিকেশ্যন মানে আমাৰ কি হয়, ঠিক আছে। While proposing the double helical structure for DNA, Watson and Crick had immediately proposed a scheme for replication of DNA. To quote their original statement, that is as follows: it has not escaped our notice that the specific pairing we have postulated immediately suggests a possible copying of mechanism for the genetic material Watson and Crick. But replication, simply replication তোমাৰ কি কৈছিলে, এইখিনিৰ পৰা আমাৰ ইম্পৰ্টেণ্ট হয় পেৰাগ্ৰাফটো, এইবিলাক আমাৰ ইমান পঢ়ি থাকিব দৰকাৰ নাই, তোমালোকে এইখিনিৰ পৰা পঢ়িবা চাবা। The scheme suggested that the two strands would separate and act as a template for the synthesis of new complementary strands. After the completion of replication, each DNA molecule would have one parental and one newly synthesized strands. This scheme was termed as semi-conservative. কি বুলি কৈছে? DNA molecule would have one parental and one newly synthesized strand. এটা পেৰেণ্টৰ পৰা নতুন ষ্ট্ৰেণ্ড সিনথেটাইজ হোৱাটোকে সেমি কনজাৰভেটিভ ডিএনএ ৰেপ্লিকেশ্যন বুলি কৈছে, ঠিক আছে। আৰু তাৰে ৰেপ্লিকেশ্যনৰ যে সেমি কনজাৰভেটিভ, যে ৱাটছন ক্ৰিক মডেল ফৰ সেমি কনজাৰভেটিভ ডিএনএ ৰেপ্লিকেশ্যনৰ এক্সপেৰিমেণ্টেল প্ৰুফটো আমি ইয়াত চাম এতিয়া, ঠিক আছে। কিন্তু তোমালোকে ক'ব লাগিব যে সেমি কনজাৰভেটিভ ডিএনএ ৰেপ্লিকেশ্যন মডেলটো কোনে দিছিলে বুলি, তেতিয়া কি ক'ব লাগিব? ৱাটছন এণ্ড ক্ৰিক বুলি তোমালোকে ক'ব লাগিব। The experimental proof to আমি চাওঁ তাৰপিছত, ঠিক আছে। So it is now proven that DNA replicates semi-conservatively. It was first shown in E. coli, ঠিক আছে। E. coli চাইছিলে, তো তোমালোকে এইবিলাক বস্তু পঢ়ি যাবা। ইয়াতে এটা কথা আছে,
চেন্ট্ৰিফিউগেশ্যনৰ কাৰণে চিজিয়াম ক্লৰাইড ব্যৱহাৰ কৰে। চেন্ট্ৰিফিউগেশ্যনৰ কাৰণে চিজিয়াম ক্লৰাইড ব্যৱহাৰ কৰে। চেন্ট্ৰিফিউগেশ্যনৰ কাৰণে চিজিয়াম ক্লৰাইড ব্যৱহাৰ কৰে। তোমালোকে এইটো মনত ৰাখিবা, ঠিক আছে? Separation by DNA centrifugation, Michelson and Stahl experiments. এইটো semi conservative Michelson and Stahl, ঠিক আছে? Semi conservative nature of DNA. Semi conservative nature of DNA, Michelson and Stahl's experiment. Michelson. Michelson and Stahl experiment, ঠিক আছে? তাৰপিছত চাবা gravitational force heavy 15 capital N capital N 15 15 মানে 15 N N 15 N 15 is to heavy হৈ গৈছে, ঠিক আছে? And N15 and N14 is hybrid. Hybrid মানে তোমালোকে গম পাইছে কিবা এটা বস্তুৰ মিক্সাৰ হ'ব পাৰে, হয় বুলি। So the light chain to hoise তোমালোকৰ 14 capital N 14 capital N, again hybrid 14 and 15. তো এই বস্তুখিনি যেতিয়া every 20 minutes or পিছত দেখে মানে centrifuge কৰা গৈছিলে বা প্ৰসেসটো কৰা গৈছিলে, তেতিয়া কি দেখা পোৱা গ'ল, জেনাৰেশন 2 তোমাৰ চাৰিটা দেখা পোৱা গ'ল যৰ নেকি দুটা লাইট চেইন হয় আৰু দুটা হাইব্ৰিড হয়, ঠিক আছে? তো সেই এটা মানে আমাৰ মেচেলসন স্টাহল এক্সপেৰিমেন্টৰ দ্বাৰা এটাই কথা আমি বুজি পোৱা গ'ল conclusion to that DNA is the genetic material, ঠিক আছে? তো ওভাৰঅল সম্পূৰ্ণ যিমানখিনি এক্সপেৰিমেন্ট আছে গোটেই এক্সপেৰিমেন্টখিনিৰ কনক্লুজন এটাই হয় যে DNA is the genetic material. মানে আলটিমেটলি প্ৰথমত কিছুমানে ভাবিছিলে যে প্ৰটিনটো হয় মানে জেনেটিক মেটেৰিয়েল হয়, কিছুমানে কৈছিলে RNA-টো হয়, বাট আফটাৰ অল গোটেই এক্সপেৰিমেন্টখিনি গম পোৱা গৈছিলে গম পোৱা গৈছিলে যে জেনেটিক মেটেৰিয়েল হয় DNA খিনি অনলি, ঠিক আছে? তাৰপিছত আমাৰ ৰেপ্লিকেশ্যন ফৰ্কৰ ডায়াগ্ৰামটো তোমালোকে মনত ৰাখিবা, ইয়াৰ পৰা তোমালোকে বনাই লিখিব পাৰিবা। মই যাত শৰ্ট এটা ওপৰৰ পৰা অভাৰভিউ দি গৈছো, যিহেতু আমাৰ হাতত টাইম একেবাৰে কম, এতিয়া আমাৰ এপেজ পঢ়ি থাকিবলৈ সময় নাই। যদিহে আমি এপেজ পঢ়িবলৈ যাওঁ আমাৰ তোমাৰ জেনেটিক চেপ্টাৰত কমচে কম 15টা মান ক্লাছ লাগিব। তো সেইটো কাৰণে মই ইম্পৰ্টেণ্ট পইণ্টবিলাকত ৰৈ মেলি ভালকে ফ'কাছ কৰাই গৈছো, সেইবিলাক বস্তু মন দিবা। 5 days to 3 days. 3 days to 5 days. 5 days to 3 days. এটা কি বস্তুটো শৰ্ট ট্ৰিক এটা দিছো মনত ৰাখিবা। ট্ৰিকটো এনেকুৱা ধৰণৰ মনত ৰাখিবা, ওপৰৰ পাৰ্টটো 53, তলৰ দুটা পাৰ্ট 35 আৰু 35। তলৰ দুটা পাৰ্ট 35 35, ওপৰটো 53, তোমালোকে মনত ৰাখিলে ভাল হ'ব। ইয়াতে কি দিছে, কন্টিনিউয়াস সিনথেসিস, টেমপ্লেট DNA, পেৰেণ্টেল ষ্ট্ৰেণ্ডছ, ডিসকন্টিনিউয়াস সিনথেসিস, ঠিক আছে? নিউলি সিনথেটাইজ ষ্ট্ৰেণ্ডছ, তো আমি কি গম পাইছিলো ইয়াৰ আগত যে নিউলি সিনথেটাইজ হোৱাৰ ষ্ট্ৰেণ্ডছ বিলাককে আমাৰ চাবা আমি এটা লাইন পাই আহিছিলো, সেমি কনজারভেটিভ DNA replication মানে কি যে DNA molecule would have one parental and one newly synthesized strand. This scheme was termed as semi-conservative. তো আমি যেহেতু semi-conservative টপিকটো ৰিচেণ্ট পঢ়ি আহিছো, ৰেপ্লিকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত সেইখিনিৰ পৰা আমি বুজিব লাগিব। এইখিনিৰ পৰা চাবা এতিয়া, in addition to DNA dependent DNA polymerase, many additional enzymes are required to complete the process of replication with high degree of accuracy. For long DNA molecules, since the two strands of DNA cannot be separated in its entire length due to very high energy requirement, the replication occur within a small opening of the DNA helix, referred to as replication fork. সেইটোৱে বস্তু ইম্পৰ্টেণ্ট, replication fork. What do you mean by replication fork বুলি ক'ব পাৰে তোমালোকক, হা? For long DNA molecules, since the two strands of DNA cannot be separated in its entire length, মানে সম্পূৰ্ণ যিমান দীঘল বা লেন্থ আছে সিমান লেন্থত সেপাৰেট কৰিব নোৱাৰে due to very high energy requirement. Replication occur within a small opening of the DNA helix, referred to as, আৰু সেই small opening যিটো DNA helixৰ হয় সেইটোকে replication fork বুলি কোৱা হয়, ঠিক আছে? DNA dependent DNA polymerase
catalyze polymerization only in one direction, that is 5 days to 3 days, only in one direction 5 days to 3 days, ঠিক আছে? This creates some additional complications at a replication for consequently on one strand, a template with polarity 3 to 5 days. The replication is continuous and 3 days to 5 days is continuous. ঠিক আছে? And while on other hand, the template with polarity 5 days to 3 days is discontinuous. 3 days to 5 days to হগল আমাৰ continuous আৰু 5 days to 3 days হগল আমাৰ discontinuous. The discontinuously synthesized fragments are later joined by the DNA ligase. তো আমাৰ ডায়াগ্ৰামটোত চাওঁ আমি এইবিলাক যিবিলাক তোমালোকে দেখিছা সেইবিলাক জয়েন কিহেৰে কৰিব DNA লাইগেজেৰে কৰিব DNA লাইগেজে জয়েন কৰি পেলাব ঠিক আছে The DNA polymerase, on the other hand, cannot initiate the process of replication. Also, the replication does not initiate randomly at any place in DNA. There is a definite region in E. coli DNA where the replication originates. Such regions are known as the origin of replication. So, replication jor pura start hoy setu ki boli koa hobo origin of replication boli koise. ঠিক আছে? So, transcription ক্ষেত্ৰত তোমালোকে theoretical part বিলাক নিজে পঢ়ি থাকিবা The process of copying of genetic information from one strand of the DNA into RNA is termed as transcription. মানে এটা strand DNA এটা strandৰ পৰা RNA লৈ genetic information খিনি যেতিয়া copy কৰা যায় এটা DNA strandৰ পৰা যেতিয়া RNA লৈ genetic informations বিলাক transfer কৰা যায় সেইটোকে কোৱা হয় transcription. Already আমি central dogma ক্ষেত্ৰত পাই আহিছো যে আমাৰ ট্ৰান্সক্ৰিপশনটো কি হ'ব যে DNA to mRNA মনত ৰাখিবা ঠিক আছে আকৌ মই লিখি দিছো ট্ৰান্সক্ৰিপশন আমি প্ৰথমত পাইছিলো DNA to self replication then DNA to mRNA বা RNA DNA to mRNA বা RNA হৈ গ'ল আমাৰ ট্ৰান্সক্ৰিপশন ঠিক আছে তো সেইটো কথাই কৈছে তো এইখিনি তোমালোকে পঢ়ি ল'বা নিজেই তো ট্ৰান্সক্ৰিপশনৰ ইউনিট বিলাক কেনেকুৱা ধৰণৰ কি থাকে এটা ট্ৰান্সক্ৰিপশন ইউনিটত থাকে এটা প্ৰমোটাৰ A transcription unit in DNA is defined primarily by three regions in the DNA: a promoter, the structural gene, a terminator. এইটো তোমালোকৰ 1 marks question সুধিছে boardত আমি মই যেটা তোমালোকক question কৰাম যেটা তোমালোকে চাবা এইটো আমাৰ 1 marks question সুধিছে কি বুলি সুধিছে The transcription unit in DNA is defined primarily by three regions in the DNA: a promoter, the structural gene, and a terminator. Schematic structure of a transcription unit. তো আমি প্ৰথম যেটো প্ৰমোটাৰ পালো প্ৰমোটাৰটো থাকিলে আমাৰ ট্ৰান্সক্ৰিপশন স্টাৰ্ট সাইট বুলি যাক কোৱা হয় সেইটো আমাৰ 3 days এন্ডৰ ফালে থাকিব ঠিক আছে আৰু কোৰ থাকিব টেমপ্লেট স্ট্ৰেন্ডৰ টাৰ্মিনেটৰটো থাকিব টেমপ্লেট স্ট্ৰেন্ডৰ 5 days এন্ডৰ ফালে আৰু কোডিং স্ট্ৰেন্ডটো তাৰ উল্টা হ'ব তো মনত ৰাখিবা এই ডায়াগ্ৰামটো ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট হয় এই ডায়াগ্ৰামটো মনত থাকিলে তোমালোকে এটা প্ৰশ্ন ইয়াৰ পৰা বনাই লিখিব পাৰিবা ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট There is a convention in defining the two strands of the DNA in the structural gene of a transcriptional unit. Since the two strands have opposite polarity and the DNA-dependent RNA polymerase also catalyze the polymerization in only one direction, that is 5 days to 3 days. The strand has the polarity 3 days to 5 days acts as a template and is also referred to as template strand and coding strand to ulta hoba reverse to hobo mane ha. And the sequence same as RNA except thymine at the place of uracil is displaced during transcription. Strangely, this strand which does not code for anything is referred to as coding strand. যিটো একোৰ কাৰণে ৰেসপন্সিবল নহয় সেই স্ট্ৰেন্ডক কি বুলি কোৱা হ'ব কোডিং স্ট্ৰেন্ড বুলি কোৱা হ'ব ঠিক আছে the promoter terminator and the structure the promoter and terminator flank the structural gene মানে কোডিং স্ট্ৰেন্ডৰ 5 days end আৰু টেমপ্লেট স্ট্ৰেন্ডৰ 3 days end চোৱা বস্তুটো চাবা 3 days 5 days 3 days তো প্ৰমোটাৰটো থাকিব এইফালে আৰু আমাৰ এইডাল হৈ গ'ল তোমাৰ টেমপ্লেট স্ট্ৰেন্ড আৰু এইটো হৈ গ'ল আমাৰ কোডিং স্ট্ৰেন্ড তেতিয়া হলে টেমপ্লেট স্ট্ৰেন্ডৰ 3 days এন্ডৰ ফালে আমাৰ প্ৰমোটাৰ থাকিব তাকে তুমি কি ক'ব পাৰা কোডিং স্ট্ৰেন্ডৰ 5 days এন্ড বুলিও ক'ব পাৰা তো সেইটো কথা মানে তো আমাৰ এটা প্ৰমোটাৰ আহি গ'ল আৰু টাৰ্মিনেটৰ আমাৰ শেষৰ ফালে টাৰ্মিনেশন মিন্স কি কিবা এটা বস্তু শেষ হোৱাটো শেষৰ ফালে আৰু কিহৰ শেষৰ ফালে হ'ব তোমাৰ আমাৰ যেটো ট্ৰান্সক্ৰিপশন ইউনিটৰ শেষৰ ফালে দ্যাট মিন্স টেমপ্লেট স্ট্ৰেন্ডৰ 5 days এন্ডৰ ফালে বা কোডিং স্ট্ৰেন্ডৰ 3 days এন্ডৰ ফালে আমাৰ টাৰ্মিনেটৰ থাকিব আৰু
ফ্লেংক মানে হৈছে মাজত ষ্ট্ৰাকচাৰেল যোনটো ক'ত সোমাই থাকিব প্ৰমোটাৰ আৰু টাৰ্মিনেটৰৰ মাজত থাকিব এই বস্তুৰ কনসেপ্টটো তোমালোকে ভালকে মনত ৰাখিবা কিন্তু ঠিক আছে ট্ৰান্সক্ৰিপশ্যন ইউনিট এণ্ড দ্য জিন ঠিক আছে তো ইয়াতে আমাৰ এটা কথা পালো চাবা চিষ্ট্ৰন পলিচিষ্ট্ৰন মনোচিষ্ট্ৰনিক পলিচিষ্ট্ৰনিক এক্সন ইন্ট্ৰন এই বস্তুখিনি মনত ৰাখিব লাগিব আমি চিম্পল ওপৰৰ পৰা ডেফিনিশ্যন চাম ডিটেইলছত তোমালোকে পঢ়ি থাকিবা The DNA sequence coding for tRNA or rRNA molecule also defining a range of gene. However, by defining cistron as a segment of DNA coding for polypeptide. Cistron is a segment of DNA coding for polypeptide. The structural gene in transcription unit could be said as monocistronic, mostly in eukaryotes. Monocistronic ক'ত পোৱা যায়? Monocistronic eukaryote. Monocistronic eukaryotes. ঠিক আছে? আৰু কি বুলি কৈছে? The structural gene in a transcription unit could be said to monocistronic, mostly in eukaryotes. However, by defining a cistron as a segment of DNA coding for polypeptide, the DNA which code for polypeptide is known as cistron, and monocistronic mostly found in eukaryotes, polycistronic mostly in bacteria and prokaryotes. Polycistronic, bacteria and prokaryotes. Bacteria and prokaryotes, polycistronic. ঠিক আছে? The coding sequences or express sequences are defined as exons. Or coding sequences bilak ba expressed sequence bilakok exons buli koha hoy. Exons are said to be those sequences that appear in mature processed RNA. আৰু exons বিলাক কিন্তু কেৱল mature processed RNA হে থাকে মনত ৰাখিবা the exons are interrupted by introns or intervening sequences do not appear in mature processes তো তোমালোকক সুধিব পাৰে maturity হোৱাৰ পিছত কোকাক পোৱা যায় exonsক পোৱা যায় introns maturity হোৱাৰ পিছত নাথাকে mature হোৱাৰ পিছত introns নাথাকে কিন্তু তাতে exons তোমালোকে পাবা ডিফাইন কৰিবলৈ বহুত ভাল এক্সাম্পল তোমালোকক বা ডিফাৰেন্স সুধিব পাৰে exon আৰু intronsৰ তোমালোকে ডিফাৰেন্সটো কি ক'বা মেচিউৰিটিত exons পোৱা যায় মেচিউৰিটিৰ আগত introns পোৱা যায় আৰু মেচিউৰিটিৰ পিছত introns কিন্তু পোৱা নাযায় সেইটোৱে বেসিক ডিফাৰেন্স হয় ঠিক আছে Introns are intervening sequences do not appear in mature processes RNA. The split gene arrangement further complicated the definition of a gene in terms of DNA segment. Okay, types of RNA and process of transcription. The process of transcription এইবিলাক তোমালোকে চাই লবা তিনটা process ইয়াতো initiation, elongation and termination. Initiation, elongation. Termination. Initiation, elongation, and termination. So, process transcription in bacteria. ঠিক আছে? RNA polymerase and rho factor. মনত মন কৰিবা. RNA polymerase and rho factor. RNA polymerase and promoter. RNA polymerase promoter sigma factor. RNA polymerase rho factor. Sigma factor to ওপৰত তলত rho factor এইখিনি বস্তু ভালকে মনত ৰাখিবা। ঠিক আছে? এতিয়া আমি মেইনলি চাম এইখিনি বস্তু ইউকাৰিঅটছৰ ক্ষেত্ৰত চাম There are at least 3 RNA polymerase in the nucleus. In addition to the RNA polymerase found in the organelles, there is a clear-cut division of labor. The RNA polymerase 1 transcribes RNA polymerase 1 transcribes rRNAs. RNA eto bahut important ahibo most important RNA polymerase 1 rRNAs ঠিক আছে ইয়াতে কি আহিব 28S 18S 5.8S তোমালোকে পাহৰি যাব পাৰা পাহৰিলে তোমালোকে কি কৰিবা মই এটা ট্ৰিক দিছো তোমালোকক 28 18 5.8 ইয়াতে 8 থকা সকলোকিটা বস্তু সোমাই আছে 28S 18S
5.8s তো 8 থকা সকলোখিনি RNA polymerase 1ত আহিব আৰু rRNA whereas RNA polymerase 3 তোমাৰ কি চাবা responsible for transcription of tRNA 5SR RNA snRNA very important question আহিব এইগিটা কিন্তু 100% sure আহিব tRNA 5SRRNA snRNA তো এইগিটা আমাৰ আহি গ'ল RNA polymerase 3 তো RNA polymerase 2 আমাৰ আহি গ'ল 2 transcribes precursor of mRNA that heterogeneous nuclear RNA hnRNA only hnRNA তো আমাৰ সম্পূৰ্ণ 8 থকা 28 18 5.8 এইবিলাক বস্তু আহিলে RNA polymerase 1ত ঠিক আছে tRNA 5SR RNA snRNA এইবিলাক আহি গ'ল তোমাৰ RNA polymerase 3 RNA polymerase 2 only one hnRNA এইকেইটা বস্তু তোমালোকে ভালকে মনত ৰাখিবা ঠিক আছে তাৰ পিছত আহি গ'ল আমাৰ দুটা মানে আমাৰ পইণ্ট আহিলে যে splitting and capping. The second complexity is that of the primary transcription contain both the exons and the introns and are non-functional. Hence, it is subjected to a process called splitting, where the introns are removed and exons are joined in a defined order. hnRNA undergoes additional processing called as capping and tailing. In capping কি কৰে চাবা an unusual nucleotide methyl guanosine triphosphate is added to the 5' end of hnRNA. Very important. In tailing, adenylate residues 200 to 300 are added at 3' end in a template independent manner. Saba in capping মই আকৌ পঢ়ি দিছো এইটো বস্তুৰ পৰা তোমালোকৰ short question আহে বা fill in the blanks দিয়ে বা MCQ দিব পাৰে In capping, an unusual nucleotide methyl guanosine triphosphate is added to the 5' end of hnRNA. In tailing, adenylate residues 200 to 300 are added at 3' end in a template independent manner. It is fully processed hnRNA now called mRNA. ঠিক আছে তো আমাৰ হেখিনি আছিল RNA worldৰ কথা তো আমাৰ next topicৰ পৰা আমাৰ হ'ব genetic code. ঠিক আছে আমি এটা genetic code পঢ়িম Students, so আমি এতিয়া genetic code পৰা চাবলৈ চেষ্টা কৰিম চাবা During replication and transcription, a nucleic acid was copied from another nucleic acid. Hence, these processes are easy to conceptualize on the basis of complementary. So, genetic code ক্ষেত্ৰত এইখিনি বস্তু তোমালোকে থিওৰিৰ নিচিনা দেখিছা য'ত নেকি ডাঙৰকে কলা আখৰেৰে একো লিখা নাই তোমালোকে এইখিনি বস্তু নিজেও পঢ়িব পাৰিবা আমি মেইন পইণ্টত যাওঁ চাবা codon এই salient features of genetic code are 5 marks or questions সোধে গোটেইকেইটা লিখিব দিয়ে নহলে 3 marks or question সোধে কিন্তু ঠিক আছে question 5 marks নহলে 3 marks or সোধে তোমালোকে ভালকে ফোকাস কৰিব পাৰিব লাগিব এটা কি কৈছে চাবা the salient features of genetic code are as follows the codon is triplet first point the codon is triplet 61 codons code for amino acids and 3 codons do not code for any amino acid out of 64 6 codons code for amino acids and 3 codons do not code for any amino acid hence they function as stop codon to amar ki gom palu stop codon amar tinta hol stop codon tinta thik ase some amino acids are coded by more than one codon hence the code is called as degenerate the codon is read in mRNA in a contagious fashion there are no punctuations ঠিক আছে the code is nearly universal for example from bacteria to human triple U would code for phenylalanine saba phenylalanine তো phenylalanine কেৱল মানুহৰ ক্ষেত্ৰতে নহয় ব্যাকটেৰিয়া ভাইৰাছ আমাৰ কি বুলি কৈছে চোৱা লাইনটোত The code is nearly universal. For example, from bacteria to human, মানে ব্যাকটেৰিয়াৰ পৰা মানুহলৈকে triple U এই চিম্বলটোৱে ডিনোট কৰে আমাৰ কি phenylalanine কেৱল মানুহৰ ক্ষেত্ৰত বুলিয়ে নহয়
বেক্টেৰিয়াৰ ক্ষেত্ৰতো কৰে, সেইটো কাৰণে ইউনিভাৰ্চেল বুলি কৈছে। Some exception to this rule have been found in mitochondrial codons and in some protozoans, কিন্তু কিছুমান mitochondrial codonsত আৰু কিছুমান protozoansৰ ক্ষেত্ৰত কি বুলি কৈছে, কিছুমান exceptions দেখা পোৱা যায় বুলি কৈছে, ঠিক আছে। AUG has dual functions. AUG has dual functions. দুটা function আছে. It codes for methionine and it also acts as initiator codon. Saba AUG. AUG is codes for methionine. AUG codes for methionine and it also acts as initiator codon. Initiator codon. ঠিক আছে? UAA, UAG, UGA are stop terminator codon. তো তেতিয়াহ'লে আমাৰ কি গম পালো আমি UAA, UAG, UGA, আমাৰ এই তিনটা হৈ গ'ল। তেতিয়াহ'লে আমাৰ কি stop codon, ঠিক আছে। তো stop codon আমি গম পালো কোন তিনটা হয়। তো salient features of genetic code বুলি যদি সোধে তোমালোকক এই প্ৰশ্নটো যে write down the salient features of the saline features of the genetic code বুলি দিলে তোমালোকে এই 6টা পইণ্ট যদি লিখিব পাৰা 3 মাৰ্কছৰ, নহ'লে 2 মাৰ্কছৰ আহিলে তোমালোকে 3টাও লিখিব পাৰা, 2টাও লিখিব পাৰা। 3 মাৰ্কছ আহিলে তোমালোকে 5টা বা 6টা লিখিব পাৰা। যদি 5 মাৰ্কছৰ আহে তেতিয়া তোমালোকে এইখিনি বস্তু লিখি মিনিমাম 10-15টা চিম্বলৰ সৈতে, যেনেকে ট্ৰিপল ইউএ ডিনোট কৰিলে ফিনাইল এলেনিন, AUG ডিনোট কৰিলে মেথিয়নিন, তেনেকে তোমালোকে মিনিমাম 10-12টা মানৰ এক্সাম্পল দিব পাৰিব লাগিব, তেতিয়া তোমালোকে 5 মাৰ্কছ পাবলৈ সক্ষম হবা, ঠিক আছে। তাৰপিছত চোৱা মিউটেশন এণ্ড জেনেটিক কোড, সেইখিনি তোমালোকে পাৰিবা নিজৰ, এখানে জাস্ট হিষ্ট্ৰীৰ নিচিনা বস্তু জাস্ট পঢ়ি যাব লাগে। এটা এক্সাম্পল দিছে, চোৱা ক্লাছিকেল এক্সাম্পল অফ পইণ্ট মিউটেশন ইজ a classical example of point mutation is a change of single base pair in a gene for beta globin chain that results in the change of amino acid residue glutamate to valine. আমি আগৰ চেপ্টাৰটোত পঢ়িছো গ্লুটামেট টু ভেলাইন, ইট ৰিজাল্টস ইনটু এ ডিজিজ কণ্ডিশ্যন কল্ড এজ সিকেল সেল এনিমিয়া। So sickle cell anemia is a point mutation. Sickle cell anemia is a point mutation. তাৰপিছত চাবা frame shift or deletion mutation, insertion or deletions of a 3 or its multiple bases, insert or delete in one or multiple codon, hence one or multiple amino acids, and reading frame remains unaltered from the point onwards. tRNA, a example to saw diagram to saw tRNA, the adapter molecule. tRNA is known as the adapter molecule. Topic today humai ase, thik ase. tRNA has an anticodon loop. Anticodon loop, দেখিছানে anticodon loop, এইটো anticodon loop. tRNA has an anticodon loop that has bases complementary to the code, and it is also has an amino acid acceptor end. Amino acid acceptor end বুলি কৈছে, ঠিক আছে, which it binds to amino acids. tRNAs are specific for each amino acid. For initiation, there is another specific tRNA that is referred to as initiator tRNA. Initiator tRNA. There are no tRNAs for stop codons. Stop codons karone কোনো tRNA নাই বুলি কৈছে. In figure 5.12, the secondary structure of tRNA has been depicted that look like a clover leaf. Very important, clover leaf. tRNA adapter molecules look like a clover leaf. Clover leaf, ঠিক আছে? The tRNA is a compact molecule which looks like inverted L. Clover leaf or inverted L. Inverted L. তো মনত ৰাখিবা, ঠিক আছে? এটা আমাৰ নেক্সট টপিক হৈ গ'ল ট্ৰান্সলেশন। ট্ৰান্সলেশন, mRNA to protein, mRNA to protein ট্ৰান্সলেশন আমি পঢ়িছিলো ৰেপ্লিকেশন, DNA to DNA চেন্ট্ৰেল ডগমা ৰেপ্লিকেশন। তাৰ পিছত আমি পাইছিলো DNA ৰ পৰা আমাৰ mRNA কি পাইছিলো ট্ৰান্সক্ৰিপশন। mRNA ৰ পৰা আমাৰ প্ৰটিনটো হৈ গ'ল আমাৰ ট্ৰান্সলেশন। তো আমাৰ সেইটো প্ৰসেস এতিয়া আমি চাম ট্ৰান্সলেশন। Translation refers to the process of polymerization of amino acids to form a polypeptide. The order and the sequence of amino acids are defined by the sequence of a base in the mRNA.
The amino acids are joined by a bond which is known as the peptide bond. ঠিক আছে, peptide bond. Formation of peptide bond requires energy. Therefore, in the first phase itself, amino acids are activated in the presence of ATP and linked to their cognate tRNA. A process commonly known as the charging of tRNA. Amar ahisile 1 marks question. Simply charging of tRNA and amino acetylation of tRNA. এমাইনো এচিটাইলেশন অফ টিআৰএনএ বা চাৰ্জিং অফ টিআৰএনএ মানে সিম্পলি তোমালোকে এটিপি শব্দটোৰ লগাবা তাত এটিপি এনাৰ্জিৰ কথা আহিব therefore in the first phase of itself amino acids are activated লিখিবা amino acids are activated in the presence of ATP and linked to their cognate tRNA ঠিক আছে simply লিখিবা যে amino acids are activated in the presence of ATP which is known as charging of tRNA or amino acetylation of tRNA simple ঠিক আছে If two charged tRNA are brought close enough, the formation of a peptide bond between them would be favored energetically. The presence of a catalyst would enhance the rate of peptide bond formation. So, তোমালোকে এইখিনি বস্তু পঢ়ি লবা ট্ৰান্সলেশন পঢ়ি লবা ভালকে পঢ়ি লবা ঠিক আছে ইমান বেছি ইম্পৰ্টেন্ট নহয় ট্ৰান্সলেশন বাট আগৰ যিখিনি মই পঢ়াই দিলো এই পেজটোত ইমানো ইম্পৰ্টেন্ট একো সোমাই থকা নাই জাস্ট তোমালোকে এইটো এটা লাইন চাব পাৰা And mRNA also has some additional sequences that are not translated and are referred to as untranslated regions are UTR, urinary tract infections, but এনেকুৱা কিছুমান নহয় আকৌ UTR মানে কি কৈছে untranslated regions বুলি কৈছে ঠিক আছে আৰু লাইনটোৱে তোমালোকে বুজিয়েই পাইছা and mRNA that has some additional sequence that are not translated and are referred as untranslated regions UTR ঠিক আছে regulation and gene expression Regulation and gene expression এইটো টপিক তোমালোকে খুব ধুনীয়াকৈ পঢ়ি ল'বা সেই বস্তু পঢ়ি ল'বা অপাৰেটৰ্ছ তো আমি লেক অপেৰন ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক লেক অপেৰন দেই ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক VVI ভেৰি ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক ইয়াৰ পৰা প্ৰশ্ন আহিব দেখা পোৱা যায় The elucidation of the leg operand was also a result of close association between a geneticist Francis Jacob and biochemist Jacques Monod Friends, এইটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট আহে 1 marks question Jacob biochemist Jacques Monod Francis Jacob and Jacques Monod ঠিক আছে They were the first to elucidate a transcriptionally regulated system in lac operon. Here lac refers to lactose. A polycystonic structural gene is regulated by common promoter and regulatory genes. Such arrangements is very common in bacteria and is referred to as operon. To name few such examples are lac operon, TRP operon, ARA operon, HIS operon, VAL operon. ঠিক আছে The leg operon consists of one regulatory gene, very important. এইখিনিৰ পৰা important আহি গ'ল এইখিনিৰ পৰা তোমালোকে point wise লিখিব লাগিব যদি তোমালোকে কিবা প্ৰশ্নত বুজি পোৱা নাই প্ৰশ্নটো কি সুধিছে বা যিয়েই নুসুধক যদি leg operon শব্দটো পাইছা তোমাক short notes কেতিয়াবা সুধিব পাৰে যে give a notes on leg operon বা what do you mean by leg operon বা elucidate leg operon তোমালোকে তেতিয়া কি কৰিব লাগিব এইখিনি বস্তু point wise লিখিব লাগিব চাবা দেই The leg operon consists of one regulatory gene, first point. The I gene, here the term I does not refer to inducer, rather it is derived from the word inhibitor. And three structural genes কেটা থাকে তিনটা থাকে আৰু কি হয় ZYA প্ৰথমত পালো regulatory gene or I gene তাৰ পিছত পালো structural gene এটো হৈ গল regulatory gene I gene structural gene তিনটা ZYA তিনটা ঠিক আছে তাৰ পিছত চোৱা the I gene codes for the repressor of the leg operon the Z gene codes for the beta galactosidase which is primarily responsible for the hydrolysis of the disaccharide lactose into its monomeric units galactose and glucose so very important function তোমালকক 2 marks question এনেকে function উলিয়াই লৈ সুধিব পাৰে মই very important বুলি লিখি দিছো কিন্তু বহুত বেছি important হয় চাবা beta galactoside which is primarily মানে Z gene structural gene Z to responsible হয় কিহৰ কাৰণে আমাক কৈছে যে codes for beta galactosidase আৰু beta galactosidase কি কৰে hydrolysis of disaccharide like
লেক্টোজৰ ডাইস্যাকাৰাইড লেক্টোজ লাইক ডাইস্যাকাৰাইডৰ হাইড্ৰলাইসিস কৰে আৰু কি হয় কিহৰ কাৰণে মনোমেৰিক ইউনিটস ফৰ্ম কৰে গেলেক্টোজ এন্ড আমাৰ গ্লুকোজ বুলি কৈছে ঠিক আছে আমাৰ এইটো ফাংশন আমি গম পালো ভেৰি ইম্পৰ্টেন্ট ফাংশন আমি গম পালো কিহৰ গম পালো আমাৰ জেড জিন্সৰ আকৌ কৈছো জেড জিন্সে বিটা জেড জিন্সে ডিনোট কৰে বিটা গেলেক্টোসিডেজ আৰু বিটা গেলেক্টোসিডেজে কি কৰে হাইড্ৰলাইসিস কৰে ডাইস্যাকাৰাইডছৰ যেনেকে আমাৰ লেক্টোজ কনভাৰ্টস ইনটু গ্লুকোজ এন্ড গেলেক্টোজ ঠিক আছে মনোমেৰিক ইউনিটছলে কনভাৰ্ট কৰে The Y gene codes for permease, which increases permeability of the cell to beta galactosidase. আৰু Y এ কি কৰে? Y codes for permease, which increases the permeability. Permease. Y gene codes for permease আৰু which increases the permease শব্দটোতে আছে permeability increase কৰে ঠিক আছে of the cell to beta galactosidase. The A gene encodes A trans-acetylase. A gene encodes. A gene কি ডিনোট কৰে trans-acetylase. তো আমি গম পালো জেডে আমি বিটা গেলেক্টোসিডেজ ঠিক আছে বিটা গেলেক্টোসিডেজ ঠিক আছে Y আমাৰ হৈ গল পাৰমিয়েজ আৰু A হৈ গল আমাৰ ট্ৰান্স-এচিটাইলেজ ঠিক আছে ট্ৰান্স-এচিটাইলেজ ঠিক আছে very important trans-acetylase. Hence, all the three gene products in the leg operon are required for metabolism of lactose. আৰু এই গোটেই তিনটাই লাগে এটা লেক্টোজৰ মেটাবলিজম হবৰ কাৰণে in most other operants as well the genes present in the operon are needed together to function in the same or related metabolic pathway. গতিকে এই ফাংচনস খিনি যথেষ্ট ইম্পৰ্টেন্ট বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট মই আকৌ এবাৰ কৈছো ফাংচনস খিনি বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় তো মই আশা কৰিছো তোমালোকে বুজি পাইছা ঠিক আছে তাৰপিছত চাবা লেগ অপাৰেনৰ ডায়াগ্ৰামৰ সহ চাবা 5 মাৰ্কস কোৱেশ্চনস আহিছে আমি পৰীক্ষা দিওতে 2024 তো অহা দেখা পোৱা গৈছে নহলে কেৱল ডায়াগ্ৰাম দিলে তোমালোকে 3 মাৰ্কস লিখিব পাৰিবা যদি ডায়াগ্ৰামৰ সহায়ত অলপমান এক্সপ্লেনেশ্যন লাগে তেতিয়া 5 মাৰ্কস দিব পাৰে কিন্তু 5 মাৰ্কসৰ কোৱেশ্চনস বেছি আহে আৰু 5 মাৰ্কসৰ কোৱেশ্চনস তো তোমালোকে সকলোৱে চেষ্টা কৰিব লাগিব যে গোটা গুটি তোমালোকে 5 মাৰ্কসে ল'ব পাৰা নহলে তোমালোকৰ বিপদ হৈ যাব পাৰে তো গোটা গুটি 5 মাৰ্কসে ল'বলৈ চেষ্টা কৰিবা অকমান কষ্ট কৰিবা সোৱা ইয়াতে সোৱা কি দেখাইছে in absence of inducer pipogia short trick মনত ৰাখিবা pipogia pipog the repressor binds to the operator region O and prevents RNA polymerase from transcribing the operon repressor repressor mRNA inducer inactive repressor transcription translation লেক mRNA বিটা গেলেক্টোসিডেজ বিটা গেলেক্টোসিডেজ মানে কি জেডৰ তলত আহিছে দেখিছানে ওয়াইৰ তলত আহিছে আমাৰ পাৰমিয়েজ আৰু এৰ তলত আহিছে আমাৰ ট্ৰান্স এচিটাইলেজ তো তোমালোকে ডায়াগ্ৰামটো তেনেকে মনত ৰাখি কৰিবা তোমালোকে এনেকুৱা নহয় যে জেডৰ তলত পাৰমিয়েজ দি দিছা তো জেড জিন্স বিটা গেলেক্টোসাইডেজ ওয়াই জিন্স পাৰমিয়েজ এ জিন্স ট্ৰান্স এচিটাইলেজ ঠিক আছে তো মই আশা কৰিছো তোমালোকে বুজি পাইছা ঠিক আছে Lactose is the substrate for the enzyme beta galactosidase and is regulate switching on and off the operon. Lactose কি কৰে তেতিয়াহলে regulate কৰে switching on and off of the operon. Hence it is termed as inducer. So lactose is known as also inducer because it regulates the switching on and off of the operon. In the absence of a preferred carbon source such as glucose, if lactose is provided in the growth medium of the bacteria, the lactose is transported into the cells through the action of permease. Remember, a very low expression of lag operant has to be present in the cell of the time, otherwise lactose cannot enter the cells. The lactose then induces the operant in the following manner. এখিনি তোমালোকে পঢ়ি লবা এখিনিতকে বেছি ইম্পৰ্টেন্ট আমাৰ এইখিনি বস্তু বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট মই আকৌ এবাৰ কৈছো এইখিনি পৰ্চন আমাৰ বহুত বেছি ইম্পৰ্টেন্ট আৰু আমাৰ ডায়াগ্ৰামটো ইম্পৰ্টেন্ট তো যদি এইখিনি বস্তু লেগ অপাৰেনৰ পৰা তোমালোকে গম পাইছা বাকি একো নাজানিলেও হ'ব এইখিনি বস্তু আমাক লাগে ঠিক আছে হিউম্যান জিনোম প্ৰজেক্ট one of the best and most important topic বুলি যদি মই তোমালোকক কওঁ হিউম্যান জিনোম প্ৰজেক্ট most important topic এইটো টপিকৰ পৰা কোৱেশ্চনস নহাকে থাকিবই নোৱাৰে এইটো আহিব ডেফিনেটলি 100% মই লিখি দিব পাৰিম মই গ্যাৰান্টি সহকাৰে কৈছো যে এইটো কোৱেশ্চন আহিব হিউম্যান জিনোম প্ৰজেক্ট ডাইৰেক্ট 5 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহিব নহলে 3 মাৰ্কস কোৱেশ্চন আহিব এইটো শৰ্টলি আমাক কি বুলি কোৱা হয় HGP
আমাৰ দুটা টপিক বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট, হিউমেন জিনম প্ৰজেক্ট আৰু আমাৰ নেক্সট যিটো DNA ফিংগাৰপ্ৰিণ্টিং টপিক, এই দুটা টপিক আমাৰ বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় চাবা। In the preceding sections, you have learned that it is the sequence of bases in DNA that determines the genetic information of a given organism. In other words, genetic makeup of an organism or an individual lies in the DNA sequence. If two individuals differ, then their DNA sequences should also be different. At least at some places, these assumptions led to the quest of finding out the complete DNA sequence of human genome. With the establishment of genetic engineering techniques where it was possible to isolate and clone any piece of DNA, and availability of simple and fast techniques for determining DNA sequences, a very ambitious project of sequencing human genome was launched in the year 1990. So, এই বস্তুতে তোমালোকক 1 marks question সুধিব পাৰে যে HGP was launched in which year? 1990. Human Genome Project or HGP launched in the year 1990. First point. ঠিক আছে? Human Genome Project HGP was called a mega project. Second point, it is known as a mega project. You can imagine the magnitude and requirements for the project if we simply define the aims of the project as follows. এইখিনি তোমালোকে পঢ়িবা। গোলছ অফ HGP, যিটো বস্তু ইম্পৰ্টেণ্ট আমি সেইটো বস্তু ডাইৰেক্ট আহিছো। আৰু এইটো কুৱেশ্যন আমাক যোৱা বছৰ সুধিছে যে HGP was closely associated with the rapid development of a new area in biological bioinformatics. তো আমি এটা কথা গম পালো, বায়োইনফৰমেটিক্সৰ লগত আমাৰ ডাইৰেক্ট লিংক আছে কাৰ হিউমেন জিনোম প্ৰজেক্টৰ। আমাৰ হিউমেন জিনোম প্ৰজেক্টৰ ডাইৰেক্ট লিংক আছে বায়োইনফৰমেটিক্সৰ লগত, বা হিউমেন জিনোম প্ৰজেক্টৰ কাৰণে বায়োইনফৰমেটিক্সৰ কনচেপ্টটো আহিছে। এতিয়া গোলছ অফ হিউমেন জিনোম প্ৰজেক্ট চাবা, যিটোত নেকি তোমালোকৰ 5 মাৰ্কছ 3 মাৰ্কছ 2 মাৰ্কৰ কুৱেশ্যন আহে। গোলছ অফ হিউমেন জিনোম প্ৰজেক্ট ডাইৰেক্টলি লিখিবলৈ আহে। এতিয়া তোমালোকে চাবা, some of the important goals of human genome project were as follows. The first point to তোমালোকে চোৱা, identify all the approximately 20,000 to 25,000 genes in human DNA. Identify all the approximately 20,000 to 25,000 genes in human DNA. First point. Second point to show, determine the sequences of the 3 billion chemical base pairs that make up human DNA. Third point to show, store this information in databases. Store this information in databases. Improve tools for data analysis. Transfer related technologies to other sectors such as industries. Address the ethical, legal, and social issues. LC. Then মনত ৰাখিবা ELSI. LC. Ethical, legal, social issues. Ethical, legal, and social issues. ঠিক আছে? তো গোলছ অফ হিউমেন প্ৰজেক্ট তোমালোকে মনত ৰাখিবা, অলপ বুজি চেষ্টা কৰিবা পঢ়িবৰ কাৰণে, আহি যাব পাৰে। The Human Genome Project was a 13-year project coordinated by the US Department of Energy and National Institute of Health. US Department of Energy, very important. US Department of Energy and National Institute of Health. During the early years of the HGP, the Wellcome Trust of UK became a major partner. Additional contributions came from Japan, France, Germany, China, and others. The project was completed in 2003. 2003 complete হৈছিলে। Knowledge about the effects of DNA variations among individuals can lead to revolutionary new ways to diagnose, treat, and someday prevent the thousands of disorders. So methodology যত আমাৰ দুটা বস্তু আহে, express sequence tag, মনত ৰাখিবা, express sequence tags. One approach focused on identifying all the genes that is expressed as RNA, referred to as express sequence tags. 1 marks question ahe. Express sequence tags is related with RNA. Sequence annotations, the other took the blind approach of a simply sequencing the whole set of genome that is contained all the coding and non-coding sequences. যত নেকি সমস্ত coding and all non-coding sequences সোমাই থাকেন। Later assigning different regions in the with functions, a term referred to as sequence annotations for sequencing the total DNA. এইখিনি তোমালোকে নিজে পঢ়ি ল'বা। এতিয়া এটা বস্তু, commonly used host where bacteria and yeast. Commonly used host are bacteria and yeast, and the vectors were called as BAC, bacterial artificial chromosomes, and YAC.
short form আহি যায় back and egg full form লিখিব দিয়ে back মানে হৈ গ'ল bacterial artificial chromosome YSIC মানে হৈ গ'ল তোমাৰ yeast artificial chromosomes ঠিক আছে I hope তোমালোকে বুজি পাইছা বস্তুখিনি হা তাৰপিছত এতিয়া ইয়াতে এটা কথা সোমাই আছে যেটো নকলে তোমালোকৰ 1 মাৰ্কস কোৱেশ্চন এটা থাকি যাব পাৰে সেইটো কাৰণে মই কৈ দিছো the fragments were sequenced using automated DNA sequence বা automated DNA sequences that worked on the principle of a method developed by Friedrich Sanger. Friedrich Sanger, remember Sanger is also credited for developing method for determination of amino acid sequences in proteins. These sequences were then arranged based on some overlapping regions present in them. This required generation of overlapping fragments for sequencing alignment. This sequences was humanly not possible. Therefore, specialized computer-based programs were developed. মানে আমি এটা কথা ইয়াৰ পৰা গম পালো যে automated DNA sequence worked on the principle of a method developed by Friedrich Sanger. তো তোমালোকক সুধিব পাৰে যে Friedrich Sanger কি ডিসকভাৰ কৰিছিল বুলি তোমালোকক যদি সোধে ক'ব লাগিব যে the DNA fragments were sequenced using automated DNA sequence. ঠিক আছে তো সেইটো কথা তোমালোকে মেনশন কৰিব লাগিব তাৰপিছত লাষ্টৰ ফালে চোৱা the sequence of chromosome 1 was completed only in May 2016. This was the last of the 24 human chromosome, 22 autosomes X and Y. ঠিক আছে 2006 মেত আমাৰ হেৰি হৈছে মানে তাৰপিছত চাবা এতিয়া নেক্সট salient features of human genome project যেটোৰ পৰা 5 marks question আহা আমি দেখা পোৱা যায় হা salient features of human genome project salient features of human genome project এইখিনিৰ পৰা তোমালোকৰ 5 marks আহিব 9টা পইণ্ট আছে 5 marks নহলে 3 marks question আহিব 5 marks question আহিব তোমালোকে নহলে 3 marks question আহিব ঠিক আছে চাবা salient features of human genome some of the salient observations drawn some of the salient observations drawn from human genome project are as follows the human genome contains 3164.7 million base pairs প্ৰথম first point to চাবা তোমালোকে First point তোমালোকে চাবা যে human genome contains 3164.7 million base pairs. First point. Human genome projector salient features গিটাৰ ভিতৰত তোমালোকৰ first point আহি গল কি human genome আমাৰ human genome contain কিমান আছে 3164.7 million base pair. 3164.7 million base pairs. ঠিক আছে The average gene consists of 3000 bases, but sizes vary greatly, with the largest known human gene being dystrophin. Largest known human gene being dystrophin at 2.4 million bases. The total number of genes is estimated at 30,000, much lower than previous estimated of 80,000 to 1,40,000 genes. Almost all 99.9% in nucleotides bases are exactly the same in all people. আমাৰ 99.9% আমাৰ মানুহৰ সকলোবিলাক মানে আমাৰ জেনেটিক যে ৰিকম্বিনেশন বা তোমালোকে জেনেটিক যে কম্বিনেশন বুলি ক'ব পাৰা সববিলাক একে সেই 0.1% ৰ ডিফাৰেন্স হোৱাৰ কাৰণে তুমি দেখিবলৈ বেলেগ মই দেখিবলৈ বেলেগ আমাৰ ভাৱনা শক্তি বেলেগ কথাটো বুজি পাইছানে তোমাক কাটিলেও তেজ ওলাব মোক কাটিলেও তেজ ওলাব তো 99.9% জেনেটিক ৰিকম্বিনেশনস আৰ সেম তো এই লাইনটো খেতে বুজাইছে চোৱা The total number of genes is estimated at 30,000, much lower than previous estimates at 80,000 to 1,40,000 genes. Almost all the 99.9% nucleotides bases are exactly same in all people. The functions are unknown for over 50% of the discovered genes. Fourth point. Less than 2% of the genome codes for proteins. Fifth point. Repeated sequences make up a very large portion of the human genome. 6.7 point. Repetitive sequences are stretches of DNA sequences that are repeated many times, sometimes 100 to 1,000 times. They are thought to have no direct coding functions, but they shed light on chromosome structure, dynamics, and evolution. 8th point, chromosome 1 has most genes. Chromosome 1 has most genes 2968 and Y has fewest 231. Very important. Chromosome 1 has most genes 2968 and the Y has fewest 231. Scientists have identified about 1.4 million locations where single base DNA differences SNPs বুলি shortত কোৱা যায় SNPs
single nucleotide polymorphism. Single nucleotide polymorphism pronounced as SNPs occur in humans. This information promises to revolutionize the process of finding chromosomal locations for disease-associated sequences and tracing human history. So salient features of human project তোমালোকে 5 marks আহিছে 2023 আহিছে 5 marks question আহিছে আৰু 3 marks question তোমালোকে পাবা এই পইণ্টখিনি বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট পাৰিলে চেষ্টা কৰিবা সম্পূৰ্ণ পঢ়ি মনত ৰাখিবলৈ চেষ্টা কৰিবা ঠিক আছে তাৰপিছত নেক্সটটো চাবা ডিএনএ ফিংগাৰপ্ৰিণ্টিং আমাৰ লাষ্ট টপিক হয় ডিএনএ ফিংগাৰপ্ৰিণ্টিং আমাৰ বহুত ভাল টপিক হয় আমি ডিএনএ ফিংগাৰপ্ৰিণ্টিংটো চাব লৈছো চাবা ডিএনএ ফিংগাৰপ্ৰিণ্টিং আমাৰ লাষ্ট টপিক লাষ্ট এণ্ড most important very much important topic DNA fingerprinting তো ভিতৰত কি আছে তোমালোকে নিজৰ নিজাববীয়াকৈ নোটছ বনাই ল'বা মই ইমান মানে ডিটেইলছত গৈ নাথাকো সিম্পলি ওপৰৰ পৰা চাম DNA fingerprinting involves identifying differences in some specific regions in DNA sequence called as repetitive DNA ঠিক আছে because in this sequences a small stretch of DNA is repeated many times these repetitive DNA are separated from bulk genomic DNA as different peaks during density gradient centrifugation the bulk DNA forms a major peak and other small peaks are referred to as satellite DNA. The satellite DNA repetitive DNA definition to prothom kotha tumalage likhi loba 1 marks or question ahibo pare thik ase so 1 marks question ahibo pare what do you mean by repetitive DNA ba what do you mean by satellite DNA thik ase tar pisot amar eta kotha koisu je polymorphism as polymorphism in DNA sequence is the basis of genetic mapping of human genome as well as the DNA fingerprinting it is essential that we understand what DNA polymorphism means in simple terms. Polymorphism, variation at genetic level is known as the polymorphism. ঠিক আছে? তাৰপিছত চাবা এখিনি তোমালোকে চাই লবা the technique of যিটো আমাৰ main point 5 marks question বা 3 marks question অহা আমাৰ যিটো main point হয় 3 marks question বা 5 marks অহা আমাৰ যিটো main point হয় সেই বস্তুটো আমি চাওঁ চাবা The technique of DNA fingerprinting was initially developed by Alex Jeffrey. He used a satellite DNA as probe that shows very high degree of polymorphism. It was called as variable number of tandem repeats, VNTR. VNTR, Alex Jeffrey initially developed. Who developed DNA fingerprinting technique? Initially developed by Alex Jeffrey. VNTR variable number of tandem repeats sort ahibo pare. It is about the technique as used earlier involves southern blot hybridization. Southern blot hybridization using radio level VNTR as probe. তোমালোকক এই প্ৰশ্নটো define DNA fingerprinting বুলিও আহিব পাৰে southern blot hybridization বুলিও আহিব পাৰে VNTR variable number of tandem repeats বুলিও আহিব পাৰে ভয় খাই নাযাবা question এটাই DNA fingerprinting ৰ কথাই কৈছে ভালকে লিখিবা তাৰপিছত চাবা it included isolation of DNA first topic digestion of DNA by restriction endonucleases separation of DNA fragments by electrophoresis transferring blotting of separated DNA fragments to synthetic membranes such as nitrocellulose or nylon hybridization using label VNTR probe and detection of hybridization DNA fragments by autoradiography a schematic representation of DNA fingerprinting is shown in the figure. So, তোমালোকে 6টা পইণ্ট আছে যে isolation of DNA, digestion of DNA, separation of DNA, transferring, blotting, that means hybridization of label VNTR probe and selection of the hybridized DNA fragments by autoradiography. তো এই পইণ্টখিনি লিখিলে তোমালোকৰ DNA fingerprintingৰ সম্পূৰ্ণ মাৰ্কছ পাবা সেইখিনি বস্তুৱে আমাক বিশেষকৈ সোধে ঠিক আছে তাৰপিছত আমাক যিটো নেক্সট ডায়াগ্ৰাম এটা দিছে schematic representation of DNA fingerprinting বুলি যিটো আমাৰ ডায়াগ্ৰাম দিছে ইয়াতে তোমালোকৰ এই ডায়াগ্ৰামটো পা প্ৰথম কথা তোমালোকে বৰ বেছি একো বুজিও নাপাবা আৰু এটো পৰীক্ষাত নাহে এটো টপিক পৰীক্ষাত আহিব কিন্তু এই ডায়াগ্ৰামটো লিখি দিছো এই ডায়াগ্ৰামটোৰ কোনো মাথা নামাৰিবা টাইম ওয়েষ্ট নকৰিবা বুজিবলৈ চেষ্টা কৰিব নালাগে কাৰণ বুজি নোপোৱা মেডিকেল সায়েন্সৰ বস্তু ভৱিষ্যতে পঢ়ি যেতিয়া নিট ক্ৰেক কৰিবা তাৰ পিছতহে বুজি পাবাগে তো এইখিনি মাথা নামাৰিবা Simple DNA fingerprinting কাৰণে তোমালোকে এইখিনি বস্তুৱে মাথা মাৰিবা মই যিখিনি কথা ক'লো অলৰেডি এইখিনি বস্তু মনত ৰাখিবা জাস্ট repetitive DNA definition to চাবা satellite DNA definition to চাবা polymorphism কাক বলে তাক চাবা next আহি গল
ইনহেৰিটেবল মিউটেশ্যন ইজ অবজাৰ্ভ ইন এ পপুলেশ্যন এট হাই ফ্ৰিকুৱেঞ্চি ইট ইজ ৰেফাৰ্ড টু এজ DNA পলিমৰফিজমটো আমাৰ 1 মাৰ্কছৰ আহি যাব পাৰে চাবা DNA পলিমৰফিজম দেন চাবা এইখিনিৰ পৰা যে এলেক্স জেফ্ৰিয়ে ইনিচিয়েলি ডেভেলপ কৰিছিলে DNA ফিংগাৰপ্ৰিণ্টটো আৰু কি কি ইনক্লুড কৰে পইণ্ট কেইটা কি কি আছে সাউদাৰ্ণ ব্লড হাইব্ৰিডাইজেশ্যন বুলি ক'লো DNA ফিংগাৰপ্ৰিণ্টিঙৰ কথা হয় কোৱা হয় VNTR বুলি ক'লেও তোমাৰ DNA ফিংগাৰপ্ৰিণ্টিঙৰ কথা কোৱাই হ'ব ঠিক আছে বা নৰ্মেলি DNA ফিংগাৰপ্ৰিণ্টিং বুলি ক'লে তোমালোকে সকলোৱে বুজি পাবা আৰু তাৰ ভিতৰত বহুতখিনি কথা লিখা আছে তোমালোকে চাবা মই আশা কৰিছো তোমালোকে বুজি পাইছা সকলোখিনি বুজি পাইছা এটা বহুত যথেষ্ট দীঘল চেপ্টাৰ হয় গোটেই দীঘল চেপ্টাৰত সমস্ত বস্তুখিনিত মাথা মাৰি কোনো লাভ নাই টু দা পইণ্ট পিন পইণ্টেড পঢ়িবা যিবিলাক কুৱেশ্যনছ আহে মই এতিয়া তোমালোকক নেক্সট প্ৰিভিয়াছ ইয়েৰৰ কুৱেশ্যনছবিলাক ক'ম তো প্ৰিভিয়াছ ইয়েৰৰ কুৱেশ্যনছবিলাক চাই প্ৰেক্টিছ কৰি তেনেকৈ পঢ়িব লাগিব তেতিয়াহে তোমালোকে এইটো চেপ্টাৰত ভাল স্ক'ৰ কৰিব পাৰিবা তবে নেক্সট চেপ্টাৰলৈ আকৌ লগ পাম ধন্যবাদ